Cherapet pensi lake collective combination pensi laso ariso ke line tu ke. Seta BJP pen ke kali. Kali BJP a government to some extent claim lo latum ta, claim klipin pu kali. Tapi ko-an claim nang ni claim ude. Athema non venture school dolang, provincialized school nangpo latum ha. Di, lapen de college dolang, non ke latum provincialized kakuriji kali, angko non abang ke, latum abang ke, koson amalgamation claim po, amalgamation claim po. Lasi nelitum ASDC pen ke, kedamtang achiklo te nelitum memorandum pi laso aputhak ta. Lasi halahai abang non ruling BJP atum, Tuliram Ronghang kejapon government atum, alangtum abang, lahai abang provincialized school, provincialized college sui claim vek nang. Hala amalgamation abang ke, hala abang ke aphi alam lo ke. To, chok, amalgamation paklem lo det nang. Nangliphan karju thokangtung nalo, jasemet abang ke, Karbi Anglong along, Karbi ariso atum jongsi kacharli ahin chingthur nangji pulo tangte thanbang atum aphan apor pen salary pinangji pu lasi non, ningkan isi sose alanglitum salary kelongle aputhak nangli kopisi pupo? Kali labang ke claim pivek nangpo. Labang ke claim claim ure chokchelo. Muhet pu alangli ta pulo. Inut thanbang ahemphu abang ke dormaha longlipinlo. Oh. Pressure pen chilotlo. Non neli jirpo atum hoi atum ta dolang. Di, oh. Lasi hala abang ke prapjin pen claim pinangpo lapen ta hala non SIU, PIU lahai ta uthai lap nangpo. Oh, non neli pudam dei, neli methang methang amonit, methang methang ajirpo, methang methang adon atum hoi ta sob victim sangsel. Lasi lahai abang ke claim pivek nangpo. Oh, halahai lo neli pu. Lasi labang ke failure pusi nangli kipu ma? Kali non ke failure pu nanglo. Lake, oh, lake provincialized kuri re, amalgamation ta jongsi kuri det, lo pon de lama ke failure po. Seme hala education ratio, hala abang le isi part mate, hala abang ke to some extent chingthurlo. Lasi, lake neli le pu kali lake, lake a situation lapen de, apor si labang ke, alangtum jongsi lahai non ako, apor dolang latum claim iphan, la claim claim pon de labang ke, failure pusi labang ke, pu nangkok po lake, monit atum pudet po lake. Lake situation si pudet po lake abang ke. Chok. Halahai lo. Chok, nangli along puthot labangso topic pen neli vangthuji sitame non abang ke APHLC youth wing along akongchun abang, nangli jasemet abang ke Karbi Anglong kachingthur aputhak nangli kopisi pupo? Development aputhak di. Kalang. Ilitum labangso alam chethan damlo pote ining duk meme alam, lapen chetherak ta meme alam. District Council longlok pen pini arni an ningkan 72 nangplenglo. Karbi Anglong along BJP sorkar nangcharilo pu pen ke keduk akhim si nangthurplotlo. Labang chinine. Pini Karbi Anglong arat atum tangka kave pen hangjolo. Langdam sinang. Karbi Anglong inglong arat atum 90% a Karbi atum inglong arat atum pini mat plaster ahem si do nanglang. Inghan pen kivir ahem si do nanglang. Amek kejang apalong ta la chek pen plak dakdak apalong alongsi amek jang nanglang. 90% a Karbi atum pini ration card aphansi chorplung dun nangbomlang. Tangte la keduk akhim kalilang ma? Seta BJP atum pachethang bomlo, develop olo bo, ahok amo alangli pulo, la Diphu angkang kilometer 1 la chingthurlo. Seta rong atok anu damnon, netum damlaplo ti. Phoset phoset lo kejinso men atum imik ri vangset vangset. Halabangso 90% a Karbi atum mat plaster ahem along kedo, chek papalong amek kejang atum, ration card abang karplung bom atum, asomar atum aphan mesen education pi-unji ma latum? Non het jong, Gunotsav result ke last position itum kedo. Lake klangdaklo lake. Tangte mathatha. Komat akhei si lo kacharli aphai kejum ma, halabangso adet, halabangso akhei ke kevirdetji aphan derde. Komane akhei aphan itum lam chethan nanglo. Komane akhei aphan jongsi nangli di pachilut chokji, papa, kem arum biheji pute, halabangso amun atum aphan lo kacharli avarsai pipedenon. Hala hala foundation. Pini Karbi Anglong ke laso seng cheplang. Lasi Karbi Anglong along ke keduk aphurkimo ke ningkan 72 pen lason avelang, non BJP sorkar nangkacharilo pensi keduk akhim nangthurplotlo. Lasi development aputhak pusi neli ningje pondetpo, nelitum APHLC pen pisi klem ma pu. Kali. Labang kali, labangso alam neli ningje pondetpo, athema nangli aphan, kali nangliphan neli apor piji, sitame nanglitum ajasemet abang ke MP election aputhak pathihek pen kepajutsi angdeng doji, nanglitum kopima laso muni abang. Sitame non lasi abang ke non Karbi Anglong along at present situation dak development aputhak nangli kopisi puji ma pu? Hei, development aputhak lahelo lasi neli amu helo pulo di. 90%. Lasi itum thekdak example. Komane atum jongsi sodetlo pulo tangte. Di, gari motor kachelengle pen apot, tovar kaheno pen apot, kecharchong, kecharchong si hospital cheponnang. Lapen komane abang punya sodetlo pulote komane arleng kethelong damsi chor-em dam nanglang, chohang dam nanglang. Hala ke development nangtheklo ma? Lake pachubai nelo lake. Lake rat thekdaklo lake. Lasi Karbi Anglong along lapuson a-situation nangkeplang ke aphrang ASDC sorkar ahut ta lapu-an ke kali, Congress kechari ahut ta lapu-an sot ke kali. Seta non BJP sorkar nangkecharilo abang ke lason history along avelang, lason anti incumbency nangkebat. Chok, nangliphan lasi lake BJP atum totally failure, latum keklem la chokche. Lake chetme nang, chetme nangtungte bote halabangso abang buke lake di, hala 90% keduk kelak aphan ke condemn lake. Jasemet abang ke dak Karbi Anglong along ilitum langdam nang tourism, sport, lapen jasemet abang ke scholar atum ahin. Non la penang an laso labangso government dobom ahut, penang an avarsai piponlo lapen isi a-ratio pen jongsi itum langdam pulotangte latum abang ke, aphrang pen jongsi pangbardam pulotangte kengkam isi chejorlo. Lasi nangli kopisi pupo laso aputhak? Tourism aputhak neli tas dam ingtungtelo. Neli non ke development hedi. Tourism aputhak tas dam-i pulote lake dopiklo, atupik dingpik bo lake. Nangding ongpo neli ningje-i pulotangte. Sitame langdam nang, pini Karbi Anglong along nai ke-ongdung Karbi akhei atum voreng avarsai kelongle pen apot, sakuri keklem longle pen ajoksi angtan dam nanglo. Ke-ongdung inglong akhei atum contract a-bill longdunde. Laso pen contract a-bill longde lake hangjulo non. Lapen ke-ongdung inglong akhei atum supply akam longde, bepar beha keklem avarsai longde. Nangtum lang nang akehelo lang nanglo, dak Diphu market along. Aphrang le dam ta Marwari, aphi le dam ta Bihari, anung le chelang ta, arvi le chelang ta Bengali. Chok. Itum dak avarsai longdun. Nangli lasi thekdak lake, laso ta Karbi Anglong along ke non economy abang ke keche aso alongsi. Pamo nangli lake klangdak alam. Nangli lamthe along isi alamthe nangli kepaklangthu do. Karbi Anglong along non ilitum longri kachelong ningkan throksi kep ra ningkan hini plengdet aphi. Dak non jasemet abang ke BJP asorkar nangkacharilo pu pensi keduk akhim kangthur. Kalang, lake lasi hok, right. Pudam. Lasi lapen aphrang ke Congress ta charilo lapen ASDC ta charilo. Tangte nangli kopi pusi alanglitum aphan pupon-ik kedan, mate halatum keklem kedam ahut abang ke keduk akhim thurthedet ma? Kopisi puji nangli laso aputhak? Neli ma. At least ASDC atum abang 30 department kevanlo. Dei. Hal 30 department vanlo pen apotsi asapso pini Karbi akhei atum ka-enjoy nang, avarsai longnanglo. Congress atum. Congress atum sitame hala ahut ke amoi alang pulo. Congress kechari ahut abang ke kero pu alam kelo. Dak council along jengtoi jengni do la pene, contractor aso atum ta. Mane sarpimar atum ta ba ko mane sarbura atum ta bill aphan adi ekum jengtoi jengni lason akam keklem nelitum thekdunlong. Sa pini BJP nangcharilo pu pen ke dak council ingthaidang. Nangtum damnon. Komatlo theklongji ke? Ladak bom Marwari, dak bom Bengali apok kethe atumsi thekdam longji. Ahok alam lake. Pini thek lam oi. Non Karbi Anglong mini stadium kim do di. Ke-ongdung kuti kuti akam komatlo eklem ke. Lake klangdaklo lake. Sob lake keche atum saide ke. Arleng atum bang kan lake longdun ke. Ante lake. Lasi Karbi Anglong ke kechingthurlo, seta kechingthur abang keche atum chingthur. Arleng atum inglong atum chingthurthe. Laso pen apotsi neli pulo BJP sorkar nangcharilo pen ke keduk akhim si nangthurphut. Lake history lo nangli long, nangli long mo vangthuik pon neli, non abang, jasemet abang ke ruling government represent pulo BJYM along amephu Jiten Bey ke hai. Labangso non Karbi Anglong along nanglitum a-slogan kachingthur lapen kachelar po. Labangso aputhak nangli kopisi pupo? Neli la bangkethom alam pen ta sap sap pa-relate nangkokpo, alam boi abang pithu nangkokpo. Aphrangsi abang ke BJP sorkar si non dobomlo. BJP atum development jong hele klem pusita opposition atum ke lake klemkle pu ke latum ke puvek pu. Lake kali la, kali ne nangli kaningje hon neli nang pasik sound de. Nanglitum jong hele, BJP sorkar nelitum klem pusitame nanglitum ke lake klemkle 90% ho 80% a percent ta chini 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 ne ta nanglitum 90% ho 99% pubom pu he. Ta neli nang kipuji alam ke poriborton mane change konatsi itum ketheklong ma neli pudam nangtum abang lapulo. Ilitum jongsi akejoi pen itum ration na hadi sang longlok lote la taisi poriborton lo taisi changes lo ta. Hoitu Congress ahut abang ke asap sap ke-en thai mene. Kali, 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 development alongsi abang de, athema, athepi mada development alongsi itum kachingvai. Nangli setame kaprek kaprek pa-relate bomlo, lasi neli ke example pensi piji, nangli mane la ningje thap ningje proof pen kali, neli example si pi neli ke. Lalo, lasi, jongsi sang setame akejoi pen longlok lote lata, aphrang ilongle, aphrang isekat throk ni sekat throksi ni en. Ilin long. Ke non ma akejoi si longlok pute lata isi kachelarlo lata. Ilitum ahem jongsi adon tin jongsi lang longlok, aphrang lang longle non ke lang longlok pulote lata isi kachelarlo lata. Hala Jal Jeevan Mission pu scheme amen pen nong penang an non adon adon nelitum lang kelong theklonglo lasi. Jongsi adon tin ta lang longlok pute lata kachelarlo, aphrang lang longle non lang longlok tangte. Lason thakthak ilitum kachelang se kachelang aphan jongsi. Athema ilitum alongri lake keduk atum si ong benang ilitum amet pu. Lasi ilitum jongsi se kachelang ta non abangke lakh 5 ke hala Ayushman Bharat pu a-card pen jongsi se chelang longlok pulo tangte lata isi kachelarlo. Aphrang phrang ke lapuson avarsai ta ave ta non jongsi lason avarsai ta longlok pute lata isi kachelarlo lata. Lason thakthak dak ilitum alongri jongsi monsam jongsi do pulo tangte lata isi kachelarlo. Aphrang pen jongsi langdam pulo tangte. Lason thakthak tovar ta avepin pu nanglitum pu un-e, tovar ta pathe muchot, pathe muchot non selam bom. Non ke lahai ta jongsi dolo pute lata isi kachelarlo. Lapen education alam. Education alam jongsi chethan damlo tangte, aphrangsi neli ke kipudam pu abangke last result apotsi neli pudam aphrang po. Aphrang pen pangbar damlo pulo tangte chuning HSLC a-result abang 75 point something ne dobom. Pulo tangte non e Kamrup district aphan ta palit plotlo. Pulo tangte aphrang pen langdam pute penang an bat det pute lata isi kachelarlo. Anke education alam jongsi dolang jongsi chethanji pulo tangte non ke itum along, itum alongri along, homosti, homosti non le residential schools hala Adarsha Vidyalaya, taho dak Ekalavya pen danglok kaprek kaprek dak penang an school song kimbomlo. Lapen non ke ahavar tin alongsi aphrang high school adim non ke higher secondary nangselam bomlo, college nangselam bomlo. Pulo tangte lata isi kachelarlo. Lason thakthak recently isi mate dak council pen session along chepapass lo. Hala college penang an Karbi Anglong along dolo. Hala dak jongsi Kopili College pen danglok, Vaisong College pen danglok, Semsonsing Ingti College pen danglok, dak Havar Kehar College pen danglok, dak Girls College pen danglok, B.Ed College pen danglok. Lason thakthak kaprek kaprek college atum aphan jongsi provincialization jongsi klempi un-edetlo pulo tangte lata isi kachelarlo. Lason thakthak penang an kachelar abangke dolo ta nanglitum abangke pupelo lake 90% ke chingthurthe pusi nanglitum pubompo. Ta neli ke practically nanglitum aphan example pensi nangthanlo. Lake ilitum longveklo lake. Lasi ladak ke chelarle puke nanglitum abangke pu-un-e lake. Ahok lapu korte Golson akhai sitame pulo. Ahokpetlo, itum akemang masi hala, state alam si alang pulo lasi ahoklo. Ultimate itum kenangvek abang halalo. Ta hala, longle angko ta ilitum kachingthur avarsai sitame long, mane klempon bom nangkok. Ilitum kachinghon sar, Doctor Tuliram Ronghang sar pubomlo. Itum Hemprek longle angko ilitum development asai sitame ilitum klembom nangji. Dak chekham khe nangne dak development asai jongsi klembomlo pulo tangte, lo te, pulo tangte bang along chingridunpo lata. Lasi, laso alam le lasi, development ke ave kali dolo nanglitum pupedet hai, ta la ahok abangke itum doveklo labangke. Chok, nangliphan neli karju thukang tum pamuhet alamthe ilitum angbong keklang do. Jasemet abangke thanbang atum aphan ningkan isi sose alangtum aphan salary pipedet lata poriborton lo ma lata kachingthurlo ma? Poriborton pu amen neli pulo mati. Hala higher secondary ta aphrang ke do-e, college ta aphrang ke do-e. Hala ta so change kali neli ho, kali hala so alongsi kevang le hai. Salary jongsi hala dak ta ilitum higher secondary kimpi thek, college vanpi thek pulo tangte dak ilitum hedi college ke la, non mat ke lason avar ali abang itum theklongledet hai, but in the long run itum mo kevangjilang ajak keding abang ilitum education ahin ta itum paphrang pikji. Lapen salary alam ba nanglitum ningkan isi lason salary kipipe alam si pulo. Salary kipipe lata isi a-process along chokchedet titi. Athema ilitum along abangke, all Assam along abangke hoitu hala dak venture school avepon, ta ilitum along abang dolang. Lasi sar Doctor Tuliram Ronghang sar kabor-i pen non abangke lahai ta provincialization keponji aphan non bor-ibom. Lasi laso isi a-process do. Laso process jongsi non salary longle la ningduk le hai ason pen ke la apor ateng pen salary abang ahut pen abang dokok titilo. Sitame kevangjilang arni ke akeme aphansi sar Doctor Tuliram Ronghang pen keja sitame klembomlo. Ningkan isi rai Chok, pu nang Ne job la ration card dam than than li. Pine lo, choro lo, alangli development asai mo pen akai BJP ruling sorkar tame thanponlo. Alanglitum development klemponlo. Penang an klemponlo. Alanglitum ration card alam ta alangli piponlo. Ate Congress adun abangke sang abangke lin pho pi. Lapen non abangke lin pho adim abang lin phli dan pen lasi hala kejoi adim abangke lin pidetlo. Tanglo. isi a-development lo. Lapen adunthu non alangli ningje thulo. Alang puthulo je school college chingthurlo. Je penang an higher secondary ingpulo, dorma abang thekthedetlo. Lasi me alanglitum kachingthur avai salo. Si bang song bang vangbom bang pen alanglitum development sitame penang an keduk kelak abang ingthur ponlo. Lasi job card sitame Congress akai si pilo, job card ke anuttin keduk kelak rong asor aphan si, VDC pu hala village level si paklem toi. Sita non abangke, job card sitame nangli tangka le do pulote, nangli suri phoke pilote, nangli longdunpo. Lasi la-anlo isi development. Lapen dothulang alanglitum pen pulo JJM, Jal Jeevan Mission. Alanglo Jal Jeevan Mission ke kalanglo, alanglitum penang an along klem pulo. Sita komatlo keklem abangke, ho, angtan pen Bihari aso, Bangali aso mo akai nungjelo, alanglitum si akror akror tangka dengpon pen klempon. Non nanglitum pinpur dam sitame non sitame nangvinung atum PHE along damnoi. Haladak bang aso si akror akror akam keklempon do. Tangte kedamtang ahut Congress ahut ke bangso alang, aponoi, bangso aring sitame bang, haladak section wise thailo, keduk kelak atum si arong arong bang arong sar pen chingvaisi bang piponlo. Pini abangke nangli ring le chohang sitame nanglitum kelong, provision masi ave. Sob JJM amendment si ring ta pathutkoklo, lasi keduk atum abangke duk le thole tholo Karbi arat atum abangke. La-anlo isi kachingthur amolo. Si alangli penang an along dolang. Lasi alanglitum pulo kachingthur, lo charli song salary sitame alanglitum la-anlo kepi thekthedet abang nelitum thekdam longke. Pi apot ma non BJP asorkar abang jitu autonomous along, jitu itum ta itum council abang fund nangle abangke backdoor pen dam-et ajoine si, itum private along pai penang an along thengno pen department sitame alangtum joi pen isi fund chedam-et asonsi dokoklo. Si alanglitum keklempon ke thekthedetlo ne, mate salary pute. Jongsi nang sakori jongsi pithek pute, pi apotsi nang dorma pithekthedet nangpo. Nanglitum failure lo. Pi apotlo la-an si nangli, 1.5 bosor, 13 months, 12 months nangli dorma pilongle. Ning duklo, nanglitum lahelo isi development lo ma. Isi penang an along jongdam le dopiklang. Sitame ilitum apor alam apot, nanglitum keklempon anglong kechokche angthek abang klangdak, rat atum chini. Lasi nanglitum aru le chepakeng sitame rat atum, nanglitum nangchinilo je BJP atum ko-ansi development van ma. Lasi langdam lote itum jong non la four lane sitame nangtum kejong nang athai save. Pi apot ma laso aphrang Congress ahut si laso apot sanction lo, non ladak stadium sitame, NITI Aayog scheme pen Congress nang sanction lo. Bangso atangka nangrok, lapen nanglitum CM ke lake, BJP kali, Congress pensi parpu panjasi kam, lasi Congress akam si non ta klembomlo. Pen mo pen nanglitum development ason ason an sitame Congress a-development si nangtum klemdunbom. Lasi nanglitum jongnam me, pen pinpur me lasi ration card ke nangtum akejoi aphan kali, lake sang akejoi kali, hadak alim si than pen. Si hala nangli sang ali non non pur munta aphrang akai ke sang ador ka, non akai sang ador hisap than nangli. Aphrang dali dalong bo. Oh, dali dalong. Sini dalong. Sini dalong. Non ave. La-anlo nanglitum la ration card amen pen abangke Karbi Anglong aron palu nangne, nanglitum, la hemso amen pen Karbi Anglong aron nangne. Athe nanglitum halaso ke, halaso akai ke hemso amen ke, pi apotlo geotag ave. Sita non ke geotag dokok. Pi apotlo hala modernize. A generation si nang change lo, apele technology abang. Non technology ke change ajoine nanglitum hemso amen me kether. Nanglitum jongsi hemso nang kote, netum geotag along nangdodun nang. Laso geotag amen pen, penang an along, lapen Orunodoi scheme, lapen laso pen, lo, se kechelang kejoi. Penang an along, laso se kechelang a-card. Neli jongjong, neli bong aphan, Dimapur along pon. Dei, haladak, stone do. Stone aja, apnang, so amut along si dokoklo. Ma laso, card ponlo, halaso a-card hadak Assam, pintablo, Assam, mane laso a-card abangke All India si suli ne pulo. Pi apotsi Nagaland along abang direct nangpudaklo. Laso a-card ke already government atum aphrang dopiklang. Government atum aphrang dopiklang, netum nangtum aphan treatment nangpidunpo. Sita netum treatment pidun netum poisa long longle ne, netum guarantee ave. Tangte mo laso government avedetlo laso card aphrang malo ketupo ke. Lasi akejoi pu ahormu abangke thekdam longle. Lasi rat atum manghudun nangne, nanglitum BJP atum keklem an sitame, sob sitame latum failure, lapen alanglitum ke democracy ke latum ke pavirpo, dictatorship si non sulibom. Lasi sonta thaksi itum dak Karbi Anglong a-CM sitame methang jongjong masi solailo, laso kesolai ajoine si pini bangso arat lo charli atum akesung ma lo thanban pu akesung ma klangja. Kecheng ako ke development ave pu alangli pulo he. Ta non la aphi second a-reply abang alang pulo development dolo pu, alangli accept nangkoklo. Alangli ta accept nangkoklo. Aphrangsi ke nangli ta. Development dolo. Kali nangli accept nangkoklo. Kecheng ako ke nangli pulo development ave. Ta nangli la second reply ahut abangke nangli chekupil nangkoklo. Je development abang dolo. Ahoklo development do pore do pu nangkok mana. Nang ta baithotlo nangli pu nangkoklo. Lasi non kaprek alam neli pudam tukang tum la pulo. Kaprek. Clear ke neli pulo, lasi neli pulo mati, nangli second reply ahut bang chikubir nangkoklo development do pu, kecheng angko ke nangli pupe ke je development ave pusi pu. 90% development ave pusi pu. Lasi lalo non, laso reply non nangliphan kipi kangtung ma lapulo. Sang reply ta neli nangpithupo. Sang reply amen ta neli nangpithupo, anparta nangli job card amen ta pu, job card alam ta neli nangpupo. Lasi job card ke halaso ahut ke akam si klemkle. De, asai masi klemkle pen hala, hoitu nanglitum asorkar ahut de, nanglitum charibom ahut, haladak manager atum pen, bank manager atum pen hoitu chingkipo ladak, inut kosonlo, lahai contractor atum si enlap iti. Sitame dak non lang BJP sorkar vanglo pu pen digitalize kurelo non ke. Kali, kali, kali neli nangpasiksak un-e de nangliphan. Neli nangliphan nangpasiksak un-e de nangli ta arju nangkokpo. Non neli nangliphan reply nangpilong nangli ta arju nangkokpo neli mo pen dojoi si do. Lasi lalo job card alam nang jongsi nangli chethan pulo tangte halaso ahut ke pilo. Klem do, do, do pusi pu. Sitame nelitum theklong dam abang ke halaso ahut ke personal inut banghini la chonvoi atum ke hoitu inut banghini do tahai. Tangka do tahai. Komat atangka lo? Rat atangka. Kopi apotlo? Corruption atangka. Ta non BJP vanglo pu pen ke digitalize alam lo ta. Nangli jongsi rat atangka che-en unji puta nangli cho-RM dun nangkok thailo. Non ke bank account nangsi chethapo. Nangli jongsi PM Kisan atangka jongsi chongtip dunji puta non nangli long-un-edetlo non ke third person dak ahen avelo dak. Direct account nangsi chethapo. So dak thak hem atangka jongsi lut, chethapi puta lata hala beneficiary account nangsi lutpo. Lasi labang ke nangli aphrang pen non kacheprek ke lata lalo. Angko nangli sang alam puthot puthulilo. Sang alam kam he neli pulo mati nanglitum ahut abang ke asapso ke-en. Nangli ta chinipo labang ke. Sika throk ne, sika throksi ne en di. Kali nangli nangthak thai. Enlo mati di anta. Anta non abang en-e mati. Ta non abang ke en-e. Non abang ke en-e lapen anparta linphos ipi parhet long. To neli laso alam pen pading dam o ingtung tele he. Lason dak tha kaprek alam ta alangli pulo. Lasi non abang lastly abang alangli ta chikubir nangkoklo, development abang ke dolo. Chok. De, de. Nangli labangso aputhak ke nangli. Labangso. Kali kali neli kaprek alam. Jongsi ningje thu pute do ke dolang ta pading dam ingtung oilo. Ta la-an pensi. Ra, kali, kali, kali na reply aphan chot he, nangliphan reply aphan chot. Chok, vangthu nang. Jasemet abang ke apor ilitum thihek lasi nangli. Ekdom thihek pensi ningje nangkok. Ilitum pajutji angdengsi non La BJP atum a development ke ration card keron, Orunodoi tangka keron, lapen ke la PMAY-G ahem keron. Lapensi latum cheparok kai. Pen issue ta non MP election issue ke lahelo. Athema di kedamtang dak Lumbajong along latum isko pen aso so meeting dolo, Lumding Road nat, CM Tuliram Ronghang masi ningjelo. Nangtum development, nangtum non MP kelik ahut ke kepathu ding kopi issue lo pu. Netum development. Pila pila development lo pu arjulo. Orunodoi tangka keron, PMAY-G ahem, lapen ke job card. Lasi la PMAY-G ahem, job card, ration card ke lake madu asorkar le total vangpo lake. Lake BJP pu chipendang dolo lake. Bisar alam non Meghalaya de. Meghalaya along ta hadak ke di BJP sorkar li, seta dak ration card dolo. Chok. Nangli lam. Manipur along ta asong thalo. Nangli lam. Mizoram along ta asong thalo de. Hadak ta ration card dolo. Nangli lamthe lake BJP apor le lake ration card kelong apor li. Nangli. BJP sorkar apor le lake PMAY-G ahem kelong apor li. Kali. BJP sorkar apor le lake hala job card kelong apor li. Lapen ke hi pen langdam de di. Representative ke ningje si neli ke reply. Kali, kali, neli nangli kali alam neli nangkok. Kali, chok non. Non apa? Non nelitum jasemet abang ke chok non nelitum apor, kali, apor, kali, apor, ilitum apor alam ta ilitum lang-ik det nang. Lasi ahokpet pen dak Karbi Anglong apharman Bharatiya Janata Party a government atumsi kachingthur apharman klemlo ma? Mate ASDC atumsi klemlo ma? Athema alanglitum ta chari tang atumlo. Lason thakthaksi Congress atumsi keklem ma? Mate APHLC atumsi keklemji ma? Lake non MP kilik si angthek lang dakpo. Lasi rat atum pabasar nang, non ilitum labangso kachingki abang ke, ilitum la development, labangso topic abang ke ingtonkok nang athema, labangso rat atumsi, rat atum along ajakong dolo, abangphutin ta responsible person lo, jongsi nanglitum kelang pen jongsi BJP si akeme, ASDC si akeme, APHLC si akeme, Congress si akeme, la komat aphansi nanglitum jongdunji ma mate MP candidate aphan chingvaidunji ma? Songja pokangvai along ke mo alanglitum klemdet pute meyong cholo, jongsi klemkledet putangte abangphutin kejok atum sita responsible dokokpo. Lasi labang ke nanglitum alongsi arpu dolo, rat athengno si labangso akangsai aphan neli hodai koklo. Lasi kepajutsi ilitum apor do-ik-olo, lasi ilitum kepajutsi angdeng le vang-ik nang. Lasi kepajutsi abang ke pamuta ilitum tas damlo, asapso pho damlo. Ilitum Karbi Anglong arat atum, Dima Hasao arat atum, ilitum akar-i akemang lapen pamu heta nangli, nanglitum lamthe angbong nelo, dak ilitum lake longri. Jasemet abang ke autonomous state di Article 244A labangso aputhak. Lasi Neli kipuji pu abangke nanglitum ASDC kachari ahut sitame nanglitum klemlo pusi pamo nangli chipulo. Tebon sitame nanglitum power kedo ahut abang nanglitum non ason penang MP a-candidate ta CEM kemantang abang pulo. Ta halaso ahut abangke kopi akesung pen lone Hemprek kelongji aphan failure lo. Long un-edetlo. Lasi non abangke kopi aning kachethe la nanglitum aphan batai si nanglitum aphan rat atum isa jakong nangpilo, sitame jakong kedo ahut abang nanglitum klem kopi akesung lone abangke nanglitum klem halaso apor ahut abang pachun un-edetlo. Tangte non abang kopi apotsi Jotson Bey akehai aphan MP pu pahai pen nanglitum Karbi Anglong arat akar-i akemang Article 244A kapaplengpo nangli pathihek pen kopisi puikpo? Chesong ke ilitum ke Autonomous State Demand Committee atum ke lake kachesong party. Lapen te Autonomous State ke ilitum ke chesongse pulote lake longle. Laso kachesong ke lake ASDC atum chot. Lapen te kedamtang an itum kelong. Pamo het nangli lam bengit pet po, pamo het ta kecheng alom ta nangli laso alamthe pinpur. Lapen non ta ako pinpur det ajoine si nangli lam nang bengdun-ik detlo. Kachesong lapen ASDC jasemet abangke Autonomous State aputhak kachesong nangli kipuji pu abangke ASDC atum kachesong lake rat atum theklonglo, chesonglo labangke accept lo. Tangte nangli kipuji pu abangke ASDC atum si chesong chot, BJP atum chesongse, APHLC atum ta chesongse lapen Congress atum ta laso aputhak ke chesongse pusi nangli puji pu ma? Ta ahok, okay. Athema intensity chesongse. Dei, athema best example lo Congress atum tame Diphu, Dispur, Delhi. Dei, Hemprek hang nangji atum kali, Hemprek nangpi atum abang. Dei, lata atum hanglo, oh, sitame alangtum nangpi atum nangji abang. Che-campaign lo, state government aphan ta, central government aphan ta che-campaign lo, Congress atum aphan 10 years, ASDC, 2000 ningkan party ruling avedet pen ke 10 years alangtum time pilo. 13 years pon, 2013 pensi BJP atum pini mati. Sitame Congress ta, ata un-e. Lapen ke-unji kali, Rahul Gandhi dak vang, Diphu vang, halaso abang ke, idut media korte, pherangke abang arjulo, Karbi Anglong akar-i Autonomous State aputhak nangli kopilo, ese nangli youth pede leader kipu ke pulo, alangli abang thaklo, lake Article 244A ke, lake study nanglang pusi pu. Idu Third World University pen graduate. Lapen te alangli MP candidate halaso ahut. Oh, dei, la jongsi alangli abang ke Article 244A abang study nanglang pulote kopilo. India Constitution along alo article ke more than 395. Dei, non aphi enactment hui dolo. Lasi 244A labang study nanglang pu kopilo na. Notwithstanding anything in this constitution, the parliament may be formed within the state of Assam and autonomous state comprising specific tribal areas in Assam. Hala anchot lo mati, alam abang ke. Dei, clause kethom pu da. Lasi Congress ta labang ke issue pu alam chotlo, latum ta failure. Dei, pen APHLC ke chuning Karbi Anglong Today conclave do dak summit do December, neli mata dodunlo halaso conclave along. Neli along do video clips do, longsi nai bonte. Sarthe Kramsa kaningje, nanglitum ke memorandum epak ta pipelang Autonomous State aphan ke pusi pulo, J I Kathar abang chipudunlo, ahok. Memorandum le kethe kali, election le haidet nanglang. Lasi election haidet le lake Autonomous State ke loi ahormu ta kali, haihedet longdet ahormu kali state ahormu ke. It's depend upon struggle, extra parliamentary struggle. Dei, Laldenga ke lake sorkar avepin pensi Mizoram state palonglo, BLT atum sorkar dengdepin pensi Autonomous State pene, bang pene palonglo, BTD palonglo. Lasi mo sorkar longdet sitame BJP atum kente, non sorkar longdet vanthekthe, Congress atum kente, government haidet lo long vanthekthe. Lasi lake kachesong, chesong si haihelo pute lake vanvelo, long-ekhelo lake. Lasi APHLC tame lake confuse lo, ai, bede kosonlo, issue masi dolo. Isi ta issue ta chunchedetlo. Re-elections, paragraph 27, lapen te Sixth Schedule, non ultimately Autonomous State, lapen alangtum women wing leader masi pulo Ritu Kramsapi masi, itum ke APHLC atum ke lake, itum ke social media along hai chotchot ke chokchelo sir. Dei sunglo alangtum party non ke disunity alangtum angbong. Issue confusion, party disunity. Inut Angtong spokesman aphan jongsi alang kachirun ta kacharli. Alang kachirun ta inut president si kangnek-i. Oh, Sipson pen Angtong aphan Google Pay along poisa thap la biti jail kejang an kachithidun. Angtong jail kejang nangji adim ke dei si kejang nang. Pu jongsi inut president jongsi ningje pulote laso party arlo ko-anlo kangtang lang. Experience lo ke. Party within party enemy jongsi dolo pulote laso party ke lake Ketia tame lake angchong un-elo lake. Lapen te non day by day, arnivangsi APHLC atum BJP along ke merge. Lata ASDC along le vang sulap puson rai son alam. Vangve. Lapen te ASDC party henlo 18 April ahut candidate kadeclare ke dernai lo. Jotson Bey pen Chandrakanta Terang si chingkilo, je har alangli chingki tahai de. Bong Sar Sing chingki tahai. Itum cherap matiklo. Cherap diri pulo mote itum election hai un-e. Lasi APHLC pen ASDC itum cherap petlo pulote ilitum abang itum kehai. Lapen te nangli thurlo kethur ta. Mohas ahut MLA election ahut itum abang si cheser nang kalang te. Laso kanghong nelitum 1 month kanghong nelitum. Lasi nelitum ke aphrangsi lo ke. Chok-i mene, chok-i mene pusi itum ihong lasi APHLC ta failure lo. Mene BJP abang ke neli pudetpo. BJP atum ta failure lo. Athema Tapir Gao de written assurance pilo, one of the secretaries, general secretary. Ratna Singh ta pulo, batai tin manifesto ta lata alangtum autonomous state mate state create aphan atum abang ke agenda do pulo, seme pini arni ningkan 10 soselo, ningkan 12 lo, along ta thangta mane thedetlo. Lasi ultimately abang ke ASDC ahokpet kachesong puke proof lo, 15 February arni, lasi pachun ta pachunlo isi angdeng an ke council aphan compel notice papi nangkoklo. Lasi non ke ASDC si aphansi non ke rat atum ke aning chethelo. Lapen Johnson Bey ke lama ke idut courageous leader lake, Mao Agreement 1995 chetokdet pen aphi ke Mao implement an ke lake mo puna koklo pu Bong Sersing ta Mao van nangkoklo, ASDC atum vanlo, mesenlo pu. Laso Mao implement ke lake Johnson Bey puthot ningkan 4 CM kedo si longlo. Lapen te 1997 ningkan border encroacher dolo. 1997 North East Times along 18th May arni paper along do, Karbi Anglong Autonomous Council object illegal entry neli along do non ta. Lake alangli 1997 ningkan CM dobomsi Johnson Bey lake Doctor Henry Lamin pu inut cabinet minister lo, Meghalaya pen Karbi Anglong arlo vanglo, alangliphan plungphit. Lasi alangli courageous leader, alangli ason ke lahenlo, non ke rat atum ke ASDC aphansi vote pipo, lapen ASDC sai. Hala chok. Neli, kali, kali. Kali, nanglitum aphan apor. Especially la, kali, counter dunphit mane nangliphan apor pipo, lake apor pipo. Sitame neli non alamthe dak paklangji abangke, nangli kipu abangke, dak Congress government charibom sitame failure lo. Failure, 100%. Lapen nangli kipu abangke BJP atum sitame non jakong dobom latum sitame failure pusi pulo. Lapen jasemet abangke autonomous state abangke pini arni anta memorandum pipelang pu alamthe si nangli J I Kathar alamthe si kenelo. Lapen isi alamthe, kali isi alamthe, alangli ahin pen amarjut thuna. Isi nangli lamthe pen Karbi Anglong arat atum kachini kangtung. Jongsi Hemprek long nangji pulo tangte, jongsi BJP aphan ba ruling government aphan parem nangji, ba jongsi regional political party jongsi hai nangji pulo tangte, chingrum henlo, solution lo pusi Karbi Anglong arat atum penang kachethan dolo. Lasi kachingrum pulo tangte komat atum lo, APHLC pen ASDC cholo. Lasi labangso aputhak nangli pulo, nanglitum proposal pilo pusi pu, lasi labangso aputhak alangli ahin pen ta lam klar enpon thulo na, kopi pusi accept.